Professor Fishman is a full professor at the Department of General Physics in Kazan Federal University in Russia. He started a video book of physical problems on physics education in high school and undergraduate university level. His video book has also been listed at the top of 50 best innovative ideas in the Republic of Tatarstan. Professor Fishman has also been invited to speak and share about his innovative ideas in countries like the United States, Belgium, Holland, Finland, Hungary, China, and here in Thailand. Please welcome Professor Alexander. Thank you very much. At first, I would like to say many thanks for organizing it and to Dr. Janjai to invite me to Thailand and give me possibilities to have a talk with teachers from Thailand. Okay? Understand? Yes, they understand. Okay. Thank you. At first, I would like to say you some words about where are you from, because in Thailand people don't know where is Kazan, where is Kazan University. Look at the map. Look at the map at first. You see Kazan here and Moscow here. This is Russia. It's Russia. เขามาจากเมืองคาซานนะครับ Yes. ในรัฐทาทาสถานเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย 800 kilometers to the east from Moscow, and from Moscow I have a flight to Thailand, 9 hours in the plane. Then after this we use plane to your city. Kazan stand on the Volga River. ตั้งอยู่บนแม่น้ำวอลกา Volga River. It's a great river in Russia, about 3,600 kilometers. เป็นแม่น้ำใหญ่ยาว 3,600 กิโล Yes, and 4 kilometers across near Kazan, very wide river. ความกว้าง 4 กิโล And now I would like to show you some pictures from our city. Our city approximately 1,000 years old. This some pictures. มีอายุพันปีนะครับอันนี้เป็นป้อมปราการของเมืองที่เราเรียกว่าเกมลิน This is Kazan Kremlin, yes. We have two religions in Tatarstan, Orthodox and Muslims. มีสองศาสนานะครับก็คือมุสลิมกับกรีกออร์โธดอกซ์เป็นคริสต์นิกายหนึ่ง 50% 50-50 You see here Kazan during the winter. We have a lot of snows. Could I get not good works? Sometimes works, but sometimes. Clip on your mouth. Okay. Okay, good. Look here. Next one. Some pictures was our Kremlin. This is Kremlin too. This is very big Muslim church. เป็นสุเหร่านะ This is the falling tower, like in Pisa. เป็นหอของเมืองนะครับ They haven't claimed. เอียงนิดหนึ่งนะครับแล้วแต่ว่านักการเมืองคนไหนมาก็เอียงไปทางนั้น Okay, this Kremlin at night. กลางคืนนะครับ And this is our university, Federal University. ตึกอำนวยการของมหาวิทยาลัย
นะครับ one of the biggest university in Russia. หนึ่งใน8มหาลัยใหญ่นะครับมีอายุ210 ปี We have Chinese students too, because we have Confucius Institute. มีสถาบันขงจื้อนะครับแล้วก็มีคนจีนมาเรียน This is our Institute of Physics, ภาควิชา our ฟิสิกส์ department, and our university 210 years old, very old university, and we have many equipment for teaching students, laboratory equipment and demonstration equipment. During lectures, professors use sometimes 5 demonstration experiments to show to students. ในระหว่างการสอนก็มีอุปกรณ์สาธิตในมีอายุบางอันก็มีอายุเป็น100 ปีนะครับที่เห็นในรูปแล้วก็ในการบรรยายก็จะมีการทดลองต่างๆที่ให้ดูประมาณ3การทดลอง We think that the experiments play a big role when we want to teach physics. Okay, now I will show my presentation. I wrote here this sentence. Do you like to solve problems? Yes. When I ask this question in my students, they said me, no, we don't know. But I think some of them would like to make problems. Yes. Yes, if you don't like solve problems, you will have a lot of problems. Yes. Yes. Okay. When I was young students in secondary school, I don't like solve problems because I cannot understand nothing. I understand nothing in physics. I cannot think how to people can solve problems. I cannot understand. But when I begin my education in university, step by step, I understand a beautiful nature which we have around us. So I would like, I start thinking about how I can growth motivation of students, how to improve wishing of students to know about nature, more and more take information about nature which around us. So my presentation instill self-directed learning in physics through video experiments. Let me show some slides. I hear and sorry. Okay. I hear and I forget. I see and I remember. I do and I understand. It's Confucius. Many, many years ago. How to instill as students the ability to work independently and to seek answers to the questions. We have to form positive motives to learn physics. It's main topic of our work in the university. We have to form positive motives. If we can make positive motives, teachers not necessary in the classroom. Obvious approaches.
to excite curiosity and to arouse interest, to give an opportunity to do something with their own hands and make sure that it works, to draw attention to the possible practical applications of the observed phenomena. The computer technology offers new ways in which these goals can be achieved. One of the ways I will try to show and discuss with you today. During last 10 years, my colleagues and me produced and actively used a new type of the multimedia school book which helps teachers to organize lessons in problem solving, video book of physical problems. It's better to see something once than to hear about it 100 times. This is Russian proverb. This principle is a basic concept of our approach. Is it understandable? Yeah, I understand. Yes? Video book consists of a large set of video problems. The conditions of the problems are not formulated as text, but as video files showing real physical phenomena. งานที่เขาจะมาเสนอเนี่ยเขาเรียกว่าวิดีโอบุ๊กนะปกติแล้วก็จะเป็นหนังสือใช่ไหมก็เป็นหนังสืออ่านแต่ว่าของเขาเนี่ยจะคล้ายๆรูปแบบของหนังสือก็มีตัวอ่านมีคำถามแล้วก็มีการทดลองวิดีโอให้ดูก่อนวิดีโอให้ดูปุ๊บมันก็จะเป็นปรากฏการณ์การทดลองต่างแล้วก็ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะฮะแล้วก็มีการดิสคัสถ้าใครไม่รู้นะฮะก็ไปกดปุ่มกุญแจ golden key กดปุ๊บก็จะมีคำตอบออกมา yes please In these problems, data incomplete, method to be used unfamiliar, goal is given. Solving such problems is more effective in the development of creativity in students. When the student solves a video problem, he treads the path of the research scientists. Observation and surprise, construction of model of the phenomena, mathematical description, recommendations for the practical use of the results. The computer technology allows the clip to be stopped at any moment, and all the necessary quantities can be measured on the frames. Distance, coordinates, angles, intervals of time, and loudness level. So, in many problems, students can find numerical answers. I would like to show and discuss with you some of our video problems. I hope that some of them you can show to your students. Let's start from mechanics. เริ่มจากปัญหาทางกลศาสตร์ก่อนสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา Yes, Bermuda Triangle at first. เรือมันหายไปได้ไงในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็มีหลายทฤษฎีอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น Существует много версий причин гибели кораблей в Бермудском треугольнике. Мы предлагаем вам обсудить одну из них. I show that there is a lot of version about Bermuda Triangle. Why the ships in Bermuda Triangle sink. I saw some experiments. I take water, I put the air through the hose and put the ship to the water. อาจจะมีเป็นทฤษฎีหนึ่งคือข้างล่างอาจจะมีฟองอากาศลอยขึ้นมานะครับตรงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา If I add air bubbles, the ship sink. ทำไมถึงเป็นแบบนั้น Why?
Then I will ask students what has happened. Why, when the bubbles appear in the water, the ship sink? ใครตอบได้ครับ Почему кораблик тонет? ใครตอบได้จะได้รับรางวัลตอบแทนอย่างสาสม Как можно объяснить гибель корабля? How I ask, how you can give explanation анализируя этот эксперимент? why the ships in Bermuda Triangle disappear? One hypothesis. ใครตอบได้ตอบภาษาไทยก็ได้ครับมีไหม Okay, please give me answer. Wait. This is Russian chocolate. โอ้ช็อกโกแลตจากรัสเซียครับ Too excited. ข้างในเป็นผลไม้ช็อก Too โกแลต excited. Who can give the answer? For me, I think the gas bubble makes the density of water reduce and make the ship down. Let's go to this stage. Let's go. Okay. Let's go. Could you say in Thai language? Go to me. จากภาพนะครับตัวบับเบิลที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ความหนาแน่นของน้ำน้อยลงมันก็เหมือนแบบเป็นมีอากาศเกิดขึ้นเรือก็จมลงนะครับเท่านั้นเองครับเพราะว่าปกติแล้วเรือลอยอยู่บนผิวน้ำได้เนื่องมาจากว่าน้ำมีความเรือเนี่ยมีความหนาแน่นมากกว่าตัวเรือครับพอเกิดบับเบิลนะครับเกิดฟองอากาศนะครับมันก็ทำให้เกิดdensity ของน้ำเนี่ยน้อยลงหรือความหนาแน่นของน้ำเนี่ยน้อยลงใช่ไหมครับเรือก็จมลงครับ Okay. โอเค Help me. Wait. Put the finger here. Put เอา finger here. มือนิ้วชี้ Yes, เอานิ้ว put finger จี้ and hold in this position. In this level of ชี้ the ชี้ระ water. ดับนี้ชี้ที่ระดับนี้ Show level of the water. Okay. Hold here. Look, this is level of the water. When now you see very high level. The density changed. You're right. You see, the volume became more. Big volume became. So the average density decreased, and the Archimedes force decreased to. Okay, thank you. Okay, thank you very much. Thank you very much. a kiss Yes. let me comment คืออย่างนี้นะเรือเนี่ยปกติเป็นโลหะมันหนักต้องหนักกว่าน้ำอยู่แล้ว แต่ทีนี้ข้างในมีอากาศด้วยนั้นความหนาแน่นรวมหรือเฉลี่ยของเรือเนี่ยจะน้อยกว่าน้ำมันก็ลอยได้นะคราวนี้พอฟองอากาศขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ความหนาแน่นของน้ำลดลงนะแต่เป็นความหนาแน่นเฉลี่ยบริเวณนั้นลดลงเมื่อลดลงปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้ความหนาแน่นเฉลี่ยของเรือเนี่ยมากกว่าความหนาแน่นเฉลี่ยของน้ำบริเวณนั้นจึงลดลงนะไม่ใช่ว่าความหนาแน่นของน้ำลดลงนะแต่เป็นความหนาแน่นเฉลี่ยตรงนั้นโอเค Okay, next problem. Mysterious sculpture. Someone in this someone that is student in this here have a question in Multimedia where is the bubble? Where is the bubble in Multimedia? In Bermuda Triangle there are some bubbles coming up where why when Okay. Do you hear me without microphone? Yes? ได้ยินไหมเขาไม่ต้องใช้ไมโครโฟนได้ยินไหม Okay. What has happened in Bermuda Triangle? In this space,
two earth plate platforms, earth platforms, contact, and sometimes moves, sometimes like this moves. รอยต่อของแผ่นดินข้างล่างนะฮะเทคโทนิกเพลทมันมีการเลื่อน In this place, on the bottom of the ocean, there is methane. มีแก๊สมีเทนอยู่ข้างล่าง แต่เป็น solid นะเป็น solid มีเทนเพราะว่าความหนาแน่นความดันมันสูงมากนะไอ้แก๊สมีเทนมันจะกลายเป็น solid When platform moves, methane appear to the gas, many bubbles moves to the top, and the ship sink. Methane appear in atmosphere and explosive. If in that time appear plane in this area, plane disappear. just like Malaysia Airline no เขาบอกว่าแก๊สมีเทนเนี่ยที่มันเกิดจากการนี่ต้องอธิบายนิดหนึ่ง let me just explain a little bit more okay let explain แก๊สมีเทนเนี่ยมันเกิดจากการหมักของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนะคือเมื่อน้ำมันทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าโศกนาฏกรรมอันยิ่งใหญ่ของชีวิตสัตว์ใต้ทะเลที่มันทำให้เกิดน้ำมันมากมายขนาดนั้นนี่พอการหมักตัวของพืชหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันทำให้เกิดแก๊สมีเทนนี่แก๊สมีเทนเนี่ยมันเป็นแก๊สนี่เราก็รู้ว่าถ้าหากว่ามีความดันสูงมากเนี่ยนะอัดเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นของเหลวและถ้าอัดมากกว่านั้นอีกมันก็จะกลายเป็นของแข็งนะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงสถานะนี่มีเทนที่อยู่ใต้ทะเลลึกๆเนี่ยเนื่องจากว่าระดับน้ำทะเลมันสูงเนี่ยความดันมันสูงมากก็ทำให้กลายเป็นมีเทนของแข็งนะถ้ามีการเลื่อนตัวปุ๊บเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีความร้อนใต้ดินขึ้นมาทำให้มันเปลี่ยนสภาพก็ลอยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยขณะที่มันเป็น solid แบบนี้เนี่ยการขยายตัวนะมันนับเป็นพันเท่านะอาการมันก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้วถ้าโดนความร้อนก็จะติดไฟโอเค yes Okay, next problem. Mysterious capture. I said, Нить пропущена сквозь капсулу. this is Kinder К одному surprise концу capsule. нити привязан деревянный шарик, а к другому we don't have in Thailand it's from Germany เป็น no expensive เป็นขนมช็อกโกแลตจากเยอรมันน่ะคือแบบอะไรข้างในมันเป็นของเล่นอะไรก็ไม่รู้ก็เด็กซื้อไปลุ้นน่ะว่าข้างในอาจจะมีตัวอะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในนี่เขาเรียกว่า Kinder Surprise คือช็อกโกแลตอัศจรรย์ซึ่งไม่รู้อะไรนะฮะนี่เด็กชอบซื้อกันมากนะในเยอรมันผลิตในเยอรมันแต่นี้มันก็มีรูปร่างเป็นแคปซูลนี่แหละคือแต่เราใช้แคปซูลอะไรก็ได้แต่ว่านี่เขาใช้ไอ้ Kinder Surprise ก็ yes This is capsule. I put something into the capsule and make two holes, and put the thread through the hole. In one side, in one end of the thread, I put the steel ball, and another wood ball. ในแคปซูลเนี่ยเขาใส่อะไรไปสักอย่างหนึ่งไม่รู้แต่ว่าเรามาเดากันว่าข้างในมีอะไรอีกปลายด้านหนึ่งของเชือกเขาก็จะมีลูกเหล็กอีกปลายหนึ่งก็จะเป็นลูกตุ้มไม้ดูที่เขาว่าเกิดอะไรขึ้นด้านหนึ่งหนักด้านหนึ่งเบา When the wood ball Если внизу будет находиться ลูกตุ้มไม้อยู่ข้างล่าง шарик, อันนี้ตกลงมา то капсула легко скользит по нити. sliders. แต่ถ้ากลับกันเอาลูกตุ้มเหล็กอยู่ข้างล่าง The bottom Будет part, находиться steel ball. металлический шарик, Capsule stop. то капсула ไม่ตก по нити самопроизвольно не перемещается. What's inside? อะไรอยู่ข้างใน What things Такое inside? простое устройство Very скрыто внутри simple, very капсулы. cheap. 1 baht, or maybe ถูกมากน้อยกว่า1 บาทอีก much 1 baht, less. Very simple device inside. I ask my students what device inside. ก็เป็นคำถามที่ในชั้นเรียนนะครับใครสอนฟิสิกส์ยกมือขึ้นมีใครสอนฟิสิกส์ไหม
ไม่มีเลย no physics student I no physics teachers me Math teacher, mathematics teacher. You mathematics? Yeah, Oh. magnetic force, Magnetic. magnetic force And how it was? inside, It worked? หลักการยังไง inside. thing. If this is หลักการเป็นไงถ้าเป็นแม่เหล็ก steel ball, magnet, inside ขั้วเดียวกันนะคะมันจะผลักกัน has to be, but not slides. she said the same pole magnetic force the same pole Okay, same pole. Then will be moved up. ถ้าขั้วเดียวกันลูกที่น่าจะลอยขึ้น Too big distance. Too big distance. It's ระยะมัน too strong. ยาวเกินไปที่มันจะผลัก Unbelievable strong. เกี่ยวกับแรงโน้ม Unbelievable strong. It's very expensive magnet. Thousands baht. Thank you. Who else? Sir? ช็อกโกแลตฮะตอบผิดไม่ได้นี่เอาดีนะเขาเอาช็อกโกแลตมาล่อถ้าเอากระไดมาล่อแย่เลย If your brain works very hard, you emit approximately 15 watts. 15 watts emit if you works very hard. So I can check. Who works and who not works. Oh, very, very poor. Intensity work. She wants to answer no very cold Okay. yes friction force inside frictional force is inside How you can make friction inside? นี่ก็ทำให้เกิดแรงเสียดทานอะไรทำให้เกิดแรงเสียดทานข้างใน What's inside Approximately right. เกือบถูกละ Approximately right. Almost right. เกือบถูกละนิดเดียว Maybe at the end of the loaf to difference wood and metal ball. The wood ball in the end of wood in the top is not fast from gravitational, Gravitation. but I flip down. Yes. The metal ball is down, has to make a gravitational force to make the frictional force to stop the. How friction appear? Friction appear. Why friction depends from the orientation. แรงเสียดทานนี่มันขึ้นอยู่กับการกลับด้าน The tensions yes the tensions are different yes the heavy tension and cause friction but what cause friction How appear friction? น้ำหนักไม่เท่ากันจริงนะฮะเกิดแรงเสียดทานจริง Okay, okay, okay. โอเค Okay. Look here. You see the golden key. My students can click golden key and immediately read answer. They can. ถ้าตอบไม่ได้ก็กดปุ่มนี้ดูเฉลย Click here and appear answer. ครับส่วนใหญ่เด็กก็จะกดตรงนี้แหละครับ I would like to give present. She will write. โอเค Thank you. Thank you. Okay. คนกนม Do you want to click key? Do you want to click key? ลองกดดูไหม Yes? หรือไม่กด But we have no time. Do you like to solve problem? อยากจะดูไหมเฉลย
I ask my students, do you like to click here? Yes, yes, yes. Oh, I have no time, I said. You can think about this at home. They take CD, they have this CD at home, then immediately click and read. ไปยั่วให้เด็กอยากรู้ แล้วก็ไม่ตอบ แต่ว่าเอาแผ่นซีดีไปเปิดที่บ้านเอง I growth motivation. Yes? So I said, no, you cannot read. You have to think about this. But I understand. Then immediately they will click golden key and read the answer. This is real learning. Real learning. When children by own eyes take knowledge. Okay, let's go. You want to click here. If you will click here, you see pictures and text. You can read answer. No. No? Yes. In But you can lesson. read picture. Yes. And you see, understand. Okay. One of my students find another device. What's the name in English? How it is? button กระดุม button They take this, 2 holes, and put thread through this. เอาเชือกร้อยใส่กระดุมนะฮะ Good work. คล้ายๆกับลายเวลาเราทำจิบล็อกได้เพราะมันสายสะพายที่มันมีตัวล็อก Small เขาใช้ straw. หลอดกาแฟ ตึง If you put here, it will be wet. บางคนเรียกหลอดกาแกว Okay. Next. Last drop. กับน้ำหนักเหล็กกระทง This is unusual. Это unusual необычный glass. стакан. ถ้วย Very unusual. Нальем в него เป็น воду. ถ้วยประหลาด Put water to this glass. ถ้วยประหลาดเทน้ำลงไปนะสักพักหนึ่งถึงจุดหนึ่งตอนแรกน้ำไม่ไหลออก Oh, โอ้มี Вода น้ำไหลออก вдруг มา стала water вытекать из begin него. flow. Look, all water disappear from the glass. แล้วน้ำที่เทเข้าไปเนี่ย สุดท้ายก็ไหลหมดเลย ลงใส่ถ้วยเดิม ในถ้วยพลาสติกก็จะไม่มีน้ำเหลืออยู่ Look, all water moves through this hole. นะตอนแรกเทน้ำจากถ้วยแก้วนะเต็มขนาดนี้แหละ แล้วก็แรงดัน แล้วก็น้ำก็ไหลออกมาใส่ถ้วยแก้วเต็มเหมือนเดิม Could you switch Стакан off the оказался light? практически пустой. ปิดไฟข้างหน้าเลยครับ มันสว่างกันไป Повторим еще раз. This light. This. ข้างหน้ามันสะท้อนศีรษะเขาอะครับ สว่าง Look again. I put water again. What very simple device inside. Maybe 1 baht. Maybe less. Okay, good. Right. What the simple, very simple device. อุปกรณ์วัสดุถูกๆง่าย I have more. Very exciting. Какое нехитрое устройство спрятано в стакане? What do you think? I will save. For me. Very simple. In your house, a lot of these devices. Maybe 3, maybe more. I would like to click golden key. Look. มากพอถึงจุดหนึ่งน้ำหนักที่ Op. เลนตรงนี้มันต้านไม่อยู่แล้วมันก็ Siphon. Right, siphon. Some teacher can read here. Some teacher can read. ๆ การลักน้ำฮะการลักน้ You have take. ำไม่ใช่สายฝนนะ การลักน้ You have to take the straw, make bend, straw, and put here
like this. We look like look here. In right side, you see explanation. If children want to read this explanation, then they can read many formulas, etc., like in textbook. But they want to read. They want to understand and make by own hand this toy. Yes, this is my main aim, like teacher. If I growth motivation, I would like to say once again, I am not necessary to be in the lessons. I only to check and observe for my students. Okay, next one. I have too many, but I have no time. Okay, second explanation. У меня в руках This is обычный a sprayer садовый опрыскиватель. for my sprayer from the С garden. помощью вот этого насоса I can put air я могу накачать inside. воздух Look, внутрь этого баллона. sprayer. I use this in С the помощью этого клапана garden against mosquitoes. можно стравить воздух. I can open this valve and Сделаем air следующий go эксперимент. this. Накачаем воздух, Let's put the air inside. и быстро выпустим его Open the valve. из баллона. Мы слышим Hissing. шум выходящего воздуха. When all Я air закрыл go клапан, away, когда close весь valve. лишний воздух вышел из баллона. Откроем еще раз Open клапан. again. You see? Second time. Вы слышите, что из баллона вновь выходит воздух. Second time. Повторим эксперимент. เรามีปั๊มลมนะครับปั๊มความใน ความดันก็มาก แล้วก็ปล่อยลมออก ปล่อยลมออกปุ๊บนี่นะ ให้ลองฟังเสียงพอปล่อยลมออกข้างในก็จะความดันข้างในข้างนอกเท่ากัน yes When I open valve, you will listen ยิน hissing. เสียงWhen hissing stop, I closed valve. But when I open again you will hear ทีนี้ hissing. ความดันข้างในมากกว่าข้างนอกพอเปิดลิ้นปุ๊บ Открываем клапан и дождемся, пока воздух выйдет из баллона. ความดันข้างในข้างนอกเท่ากัน เสร็จปุ๊บก็ปิดเข้าไปใหม่ Шипение прекратилось. อันนี้ความดันข้างในเท่ากัน Я นะ закрыл รอ клапан. สักพักหนึ่ง Открою клапан еще раз. แล้วก็เปิดใหม่ ได้ยินเสียงอีก И вновь мы слышим ไอ้เสียง шипение ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย выходящего ความดันที่ воздуха. มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากไหน Объясните, почему I ask my students why we hear the second exhalation, second hissing. What do you think? Let's try. Yes, let's try. Let's go. The microphone.
Yes. You too. Yes. I can give. Oh, okay. คิดว่าความดันเอ่อมันดูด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 อากาศข้างนอกเข้ามาค่ะ No. She said the bottle will suck air from outside in. Sorry. ชี้แต่ว่าไงนะ he said about the bottom suction the air from the outside come in the bottom again. Why? After the you open the pressure Yes. of inside Yes. and then make it inside have a pressure inside and outside is different and make the pressure the air outside input in bottom and make the Oh. valve. So if I open valve, the air go to the inside. Yeah. Why? I cannot understand. When I open valve, the pressure became the equal. Atmosphere inside, atmosphere outside. The same. But why when I open valve, air jump to inside? I cannot understand. Okay, I give you hints. What do you think about adiabatic expansion? Adiabatic expansion. When I open valve, the air move very fast, and the gas inside, the temperature of the gas decrease. The pressure the same, but the temperature low than outside. When I closed, the temperature increased inside, and the pressure increased. When I open again, the air moves again, right? So it's my sweet. This sweet might. Okay, next one. Okay. Blow out the lamp. This is the Открытая lamp. спираль лампы накаливания. I said this is a simple lamp. I delete glass from this lamp. This is the filament. Filament. Alexander, Yes. they would like to make video record, but they cannot hear your voice. Could you please use the microphone? Use microphone because they cannot hear your voice. Okay. Like this. Yes. Okay. This is filament of the lamp, heating lamp. And I collect this electrical circuit. От карманного фонаря. In series, we connect small lamp and this lamp together. And Они Now, подсоединены к источнику напряжения. I burn. 6 вольт. you see, Если поднести пламя к the light спирали, то лампочка гаснет. changes. А если подуть на спираль, Like this, яркость свечения лампы возрастает. you see. Дайте объяснение. Why the lightness change of the small lamp? Again, I show this one. Открытая Why the emission of this lamp change depend from the what I do.
I heating or I make more cooling this filament. Chanjay, could you translate? ก็มีหลอดไฟนะครับที่มีไส้หลอดอยู่ แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไส้หลอดมันก็จะมีไฟออกมาทีนี้ถ้าหากว่า what you blow or what Yes, when I blow อันนี้ถ้าหากไปเป่าตรงไส้หลอดไปเป่าไส้หลอดนี่นะฮะก็ more intensive emit. ทำไมความเข้มของแสงถึงเปลี่ยนไป Look again. คือมีไส้หลอดนะฮะ напряжения. แล้วเอาไฟเข้าไปจี้เข้าไปจี้ Если поднести пламя к спирали, นี่หลอดอีกหลอดหนึ่งก็จะแสงหลีลง а если подуть на спираль, ไส้หลอดนี้พอได้รับความร้อนมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง то яркость свечения ที่ทำให้ лампочки возрастает. หรือว่าเป่า Дайте объяснение этим явлениям. เพราะอะไร What do you think? Very simple Яркость answer. свечения лампочки возрастает. Дайте объяснение. Very simple. One but. The source, one resistor, another resistor. This resistor, lamp. This resistor, that lamp. What do you think? What has happened when I heat this resistor? ไส้หลอดก็เป็นตัวต้านทานตัวหนึ่งนะเมื่อเอาไฟไปเผามันเกิดอะไรขึ้น Sorry? Okay. ตอบเป็นภาษาไทยนะคะ คือความต้านทานมันเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิอะค่ะ อุณหภูมิน้อยความต้านทานก็มา The resistance of the resistor change depends on the temperature. Yes, right. You're right. Thank you. Chocolate. I can give you a present. The resistance change. Thank you very much. The resistance change. When I heating, the resistance increase เมื่อเผาไส้หลอดนะ and the ความ current ต้านทานก็ decrease. เพิ่มขึ้น เมื่อเป่าความต้านทานก็จะลดลง When I cooling this resistor, the resistance down and the current increased. Look once again. Cooling, То яркость свечения the лампочки current increased. Дайте Okay, объяснение good. этим явлениям. Okay. Photodiode. Do you know about photodiode? Photodiode. К осциллографу. Photodiode. Если уменьшить количество света, If this is photodiode, if I close the eye of the photodiode, you see this brain line, this line down. Look again. โฟโตไดโอดก็คือถ้ามีแสงไปตบตัวมันเนี่ยนะความต้านทานก็จะ Bien, падающего bye. на него, มีการนำกระแส Photodiode осциллограф уменьшается, connected with oscilloscope. смещается вниз. ถ้ามือบังแสงมัน Перенесем ก็จะ фотодиод к экрану осциллографа. มีคุณสมบัติเปลี่ยนไป Let's put photodiode to screen. What has happened? Up.
Почему изгибается? You see? When the bright spot moves and put to the eye of photodiode, appear signal and the line up. So we saw this shape of the line. Could you say some words? yes ตอบได้ไหมคือปกติเส้นตรงถ้าเอาโฟโตไดโอดเข้าไปจี้ตรงแสงนั้นน่ะทำไมมันเพิ่มขึ้น ถ้าหากมันจี้ไม่ถูกแสง ก็ไม่เพิ่มแสดงว่าอะไร Что нужно сделать, чтобы она изогнулась вниз? Okay. Of course, we have golden key, and children can read this information. Answer. Okay. Next, optics. We have many experiments in optics. Let's begin from strange shadows. Перед вами ванна. This is a basin with the water. I take pencil and put to the water. Let's observe the При погружении вы видите, shadow. образуется We see the dark circle. при поднятии When карандаша тень I lift размывается. pencil, dark circle disappear. Why? Why the shadow changes when the pencil moves down or up? มีเงาสีดำถ้ากดดินสอลงไปจะเป็นเงาวงกลมสีดำแต่ถ้ายกดินสอขึ้นมาเงาหายไปใครตอบได้ นี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น Who would like? Who would like give explanation? Your opinion? I'm not sure. I think about the deflection. You, Re, The deflection of our light. can you go to this way? No problem. Can you go? That's right. Right here. Right here. No, not words. Right picture. Light picture. Yes. The Reflection of reflection. Yes. Reflection. But appear the shadow appear not reflection, refraction. Refraction. Oh, refraction. You're right. But could you write the beam, เขียนรูปอธิบายเขียนรูปอ the ธิบาย rays? Not yet. คือเขาเขียนรูปอธิบายไม่ให้เขียนรูปการ์ตูน I will give small hints. This is level of the water. This is pencil. When I put pencil to the bottom, right, what has happened when I put pencil to the water and moves like this? The surface of the
water, what will be do? ผิวน้ำเป็นไง เวลากดลงไปก็ยกขึ้นมาผิวน้ำมันเป็นไงรูปร่าง Yes, and the surface. In this point, surface of the water. Flat? It will be flat. Okay. No, near the bottom, no refraction, because this is water. Okay, thank you. I will give, thank you. We have to make thanks. He has wishes. I have golden key. If I click golden key, look to the picture. Alex, you have to switch. Look to the picture. Alex, you have to switch the screen. Oh, sorry. Look to the picture. ผิวน้ำมันโดนกดเพราะว่า Look to the picture. มันมีแรงตึงผิว When I put the pencil, the surface tension produce this shape of the water. ก็ทำให้ผิวน้ำตรงนั้นเนี่ยเป็นเสมือนเลนส์นูน When I lift pencil, the surface change like this. You see? And on the border, we have refraction. So the shadow will be changed. Okay. Next one. Very simple experiment. На подставке находится I take the glass with water. с водой. I put the stick along the axis of this cylindrical glass. I put stick, Будем перемещать and let's move these sticks along diameter. при этом изображение палочки You see? смещается. Image and object moves in different Определите из этого distance. эксперимента показатель преломления воды. I ask my students Воды. what you can ask students, what you can ask from your students. Show this experiment, what you want to ask. การทดลองนี้จะถามเด็กว่าไง ที่เราเห็นมีคำถามเราจะถามเด็กได้บ้าง Why? Yes? Of course, why? It's a first question. But we ask the second question. You have determined the refraction index from this experiment. คำถาม All ที่สอง necessary data you can read from this picture. มีสองคำถามหนึ่งคือปรากฏการณ์เนี่ยมันเกิดได้ยังไงคำถามที่สองก็คือว่าข้อมูลที่เราได้ตรงเนี้ยเราจะวัดค่าดัชนีหักเหของเหลวได้อย่างไรจากข้อมูลเพียงเท่านี้ Usually, I give these problems to my students as a home task. They, of course, most of them read Golden Key. Look, it's not simple to read Golden Key. Look, a lot of formulas. Look. A lot of formulas. Interesting. The middle, the diameter,
the middle of the axis of this cylinder, 15. The distance between center, axis, and object, 3 centimeters. 1, 2, 3 centimeters. The distance between axis and distance of the image, 1, 2, 3, 4. 4 centimeters. Yes? 4 divided 3, 1.33. This is refraction index of the water. Very simple formula. But we have to understand why two simple formula appear. So you have to read and make calculations จากรูป like this. นะครับลักษณะนี้เราก็ใช้วิชาตรีโกณมาช่วยคำนวณเกิดการหักเหของแสงเบนไปเพราะฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นนั้นตำแหน่งภาพที่หักเหไปกับตำแหน่งจริงมาหารกันก็จะได้ค่าดัชนีหักเห Okay. Repulsion of light. Возьмем кювету с водой. Again, I take a cuvette with water and laser beam лазер will put и пропустим его on the top part of the water, through the water. Пройдя сквозь воду, เลเซอร์แสงฉายลงไปใน Laser น้ำ beam appear Так, on the подключать. screen. и образует на экране светлое пятнышко, которое мы Straight видим light. белой стрелкой. Yesterday showed this experiment. I put the mark. วันนี้ก็อาจารย์ญี่ปุ่นได้แสดงให้ Возьмем เห็น осветительную แต่ว่า This อันนี้ и свет Very power направим heating на поверхность clamp. воды. ใช้ความร้อนนะครับ I switch on the lamp on the top of the water, and you see, like spot begin moves. Светлое пятнышко размывается, принимая вытянутую форму. Now I will switch off the lamp. And the spot Пятно медленно принимает moves прежнюю back. форму. When I switch on the lamp, the beam moves down. When I switch off, the spot moves up. И стремится занять первоначальное положение. This is a real time in seconds. Okay, look again this experiment. На луч сбоку Look. кювета. I take lamp. This is lamp. Look the shape of the beam. Why the shape of the beam change? What do you see? What do you think? I stopped movie. You see the shape change.
What do you think? Why? What's the reason? Like yesterday, Professor show this experiment with salt. Remember? Do you remember yesterday experiment? Like this was beam. Mirage. Now we show the same phenomena, but another way a little bit. What do you think? Do you know? Do you know? Water molecule is separated by temperature is hot Yes. and density is low. Yes. Then to make the lightly projectile motion of light Yes. and down in the target, down What changed? You said temperature changed. yes. Right. And then density of water is Density changed. water changed. Change. Right. And what optical characteristics change? Optical characteristics. What? In index of refraction is changed. Refraction index. Yes. Oh, right. Good. Right. I can give you present. Thank you very much. Right. Because we put the lamp heat top layer became hot. This is hot water, this is cold water. And the refraction index changed, and the beam changed the shape. Right. Okay. Can you see invisible? This problem. Oh, sorry. Свет от этого. Sorry, not this. Is glass transparent? Okay, this one. Насыпь. I ask my students, and I would like to ask you, is glass transparent? กระจก Yes. Uh. We see? โปร่งใสไหม Yes. Okay. I will make additional experiment. I will take many pieces of glass and put these pieces to the cuvette. Look, มีภาช I นะ make ภาช many นะแก้ว pieces. มีภาชนะแก้วอยู่ครับซึ่งโปร่งใสอันนี้เทเศษแก้วลงไปมันก็เป็นแก้วเหมือนกัน I put many pieces of the glasses, small pieces, แก้วเหมือนกัน แต่ทำไมมองไม่เห็น to the cuvette, and the cuvette Кювета стала. became not transparent. На ข้างใน задней ก็เป็น стенке แก้วเหมือนกัน кювета แล้วก็มี я รูปแปะอยู่ помещу ข้างหลัง картину. Not. I put the picture on the back side, and you cannot look through the glass. ทำไมมองไม่เห็น Добавим в кювету глицерин. Why? Why not? I cannot look picture through the glass. This is my first question to the students and to you. Next question. Let's put glycerine or oil maybe. อันนี้ถ้าใช้น้ำมันหรือกรีซอลีนเทลงไป You can use oil or glycerine and put to the cuvette. เทลงไปในภาชนะที่มีเศษแก้วอยู่ Look what happened. chocolate One more.
appear holes. What's happened? What do you think? Почему картинка стала I хорошо asked my видна? students why the picture became visible. At first, the picture we cannot see, but now we see the picture. ใครตอบได้บ้างครับ มีรางวัลใหญ่นะคราวนี้ถ้าใครตอบได้เนี่ยจะได้รับรางวัลเป็นซองผ้าป่าวัดดัง The same question. Look, ปัญหาเดียวกันคือ the same question. ทึ This is บ paper. แสงกระดาษทึบแสง Yes. Why? มองไม่เห็นข้างใน But now นะแต่ข้างในเป็นไฟเบอร์นะแต่ถ้าหากว่าเทน้ำลงไปหน่อยนึงทำไม became dark. ทำไมมองเห็นลาง Why dark? ๆโปร่งแสงขึ้นมา You can look through the paper. I think you can try and look. เอาไปประยุกต์ช่วงสงกรานต์นะครับ ผู้หญิงใส่เสื้อบางๆ มองไม่เห็นอะไร แต่ถ้าสาดน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะปรากฏการณ์เดียวกันเลยนะครับ The same phenomenon. คิดได้ไงวันนี้ If you put water to the sun, น่ะมีทรายนะปกติเราดูที่พื้นทรายใช่ไหมก็ขาวๆนะพื้นทรายขาว แต่พอเทน้ำไปปุ๊บเนี่ยทรายมันจะด the sun became ำเราจะเห็น dark. ดำเพราะอะไร Why? The same phenomenon. Who can give explanation? อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือรอยหยักของสมองนะ There is pencil. I will. Okay. I will give very small explanation. One formula. If I have a border between two mediums, refraction index N1, refraction index N2. So, with the light back on the surface, some energy reflects. Intensity of reflection, ER divided E0. E0, this is the falling incident refraction. This is reflection intensity. This is R coefficient of reflection. It equal N1 minus N2 divided N1 plus N2 square. You see, it depends from the differences between reflection index of the mediums. If this N1 air, 1, N2 glass, 1.5. Reflection, reflection coefficient approximately 0.04. 4% reflect. So if you have many glass
pieces, a lot of reflections appear and light not go through the many pieces. If N1 equal N2, for example, oil and glass, the same refraction index, so there is no reflections on the borders, like this. Oil and glass has the same refraction index. So the light goes through. That's why we can look the picture. We can look the picture when oil between the glasses pieces. That's why when we put the water to the sun, the sun rays moves through and not reflected, and we see dark places. เข้าใจไหมครับต้องพากไหมไม่ต้องเนาะหรือไงคือถ้าภาชนะเนี่ยข้างในใส่แก้วเหมือนกันแต่ถ้ามองไม่เห็นที่มองไม่เห็นเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินของทางของแสงผ่านตัวกลางที่มีค่าดัชนีเหต่างกันนะเพราะมีเศษแก้วแต่ว่าเศษแก้วไม่ใช่เศษแก้วเปล่าๆมีอากาศอยู่ข้างในมันอากาศกับแก้วเนี่ยมีดัชนีเหที่ต่างกันนะมันพอแสงผ่านไปเนี่ยไม่ใช่ผ่านทะลุนะเพราะว่าผ่านเข้าไปแก้วปุ๊บมันก็จะหักเหเนื่องจากมีอากาศอยู่มันก็เลยทำให้มองไม่เห็นนี่พอเทกลีเซอรีนหรือน้ำมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปบรรจุแทนที่อากาศนั้นกลีเซอรีนกับแก้วเนี่ยความดัชนีหักเหใกล้เคียงกันนะมันก็จึงดูเหมือนกับว่าไม่มีการหักเหแล้วก็ส่องทะลุลงไปทรายก็เช่นเดียวกันทรายเนี่ยความจริงแล้วมันก็คือแก้วชนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะนี่เรามองกับพื้นเนี่ยเนื่องจากว่าข้างในมีอากาศอยู่ในทรายเรามองปุ๊บมันก็จะมีค่าดัชนีหักเหต่างกันมันก็จะสะท้อนนี่พอเราเทน้ำลงไปนะน้ำกับทรายเนี่ยหรือเป็นเศษแก้วนี่นะมันก็จะดัชนีใกล้เคียงกันเราก็จะมองเห็นทะลุถึงพื้นข้างล่างที่เป็นสีดำโอเคอเล็กซ์my chocolate later Every time. later okay thank you Okay. Next problem. Last problem. I have 100 problems like this. ครับในชีวิตก็มีปัญหามากนะครับ But I have no time. I show you last problem. У меня в руках I take two две prisms. одинаковые I take two прямоугольные, prisms. มีปริซึมสอง в ตัว основании которых лежат ที่มีมุม равнобедренные I прямоугольные collect призмы. the cube. มุมฉากนะฮะเป็น Сделаю из этих призм кубик, Make cube. เอาปริซึมสองตัวนี้มาประกบกันลักษณะจะเป็นลูกบาศก์นะครับแต่มีช่องว่างตรงกลาง Parallel to diagonal of this prism, параллельно соприкасающейся грани кубиков I мы put the mirror. установим плоское แล้ว зеркало. ก็มีกระจกอีกบานหนึ่ง On the left На боковую side грань of the cube, кубика I put поместим букву M. letter M. ด้านข้างของ Letter M ปริซึมจะมีตัวอักษร M Поместим букву On the back side, I put Dalang. letter Y. Y You can read YM. In Russian, มีกระ it จกสะท้อนให้ means เห็นตัวหนังสือข้างหลัง brain. It means brain in Russian. Look here. มีกระจก You see two prism. Between prism space, ระหว่างปริซึมสองตัวจะเป็นช่องว่าง the อากาศ mirror parallel to the diagonal of the cube. กระจกขนานกับเส้นทางแยงมุม Letter M on the left side, on the right side, and the Y on the back side. เราจะเห็นตัว M เนี่ยด้านหนึ่งแล้วก็เราจะเห็นตัว Y ซึ่งสะท้อนจากกระจกด้านข้าง
Okay? If I put piece of paper Если между ถ้าเอากระดาษสอดเข้าไป between prisms, ในช่องอากาศ поместить тонкий слой, nothing changed. ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเอากระดาษสอดเข้าไประหว่างช่องอา то กาศ слово ум не Okay. Now I will put нальем water призмами ถ้าเอาน้ำหยอดลงไปตรงบริเวณช่องว่างของ between อากาศ prisms. Wow. ทำไมกลับกัน The letter changed. Moon. Объясните, In почему Russia, буквы ко- поменялись местами. Ko said moon. เสียงวัวเสียงวัว This is moon. Brains and moon. Brains change moon. What has happened? What do you think? Why? เกิดอะไรขึ้น This is last chance to มี get. ช็อกโกแลตอันสุด To ท้าย get. ในการที่จะได้วันนี้ Last chance. ครับก็พยายามกำจัดนะเพราะไม่ค่อยอร่อย พูดเล่นพูดเล่น I think you discussed with your students. Do you physics teachers? no No. Biology. Mathematician. ใครสอนฟิสิกส์บ้างครับยกมือขึ้น No. no biology ใครสอนชั้นประถมบ้างยกมือขึ้น เอางี้ดีกว่าใครเป็นครูวิทยาศาสตร์บ้างเนี่ย In Thailand, no physics teachers. no no They know. They have no teachers physics. no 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 I don't know what they teach because I ask question nobody raise their hand maybe they don't understand ไม่มีใครเข้าใจใช่ไหมที่ผมถามว่าใครเป็นครูวิทยาศาสตร์บ้างยกมือขึ้นใครเป็นครูวิทยาศาสตร์โอ้ only half ครึ่งหนึ่งที่เป็นครูวิทยาศาสตร์นอกนั้นเป็นครูอะไรครับเนี่ยหรือว่าฮะโอ้ mathematics Mathematics. mathematics ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครูคณิตศาสตร์ยกมือขึ้น This is geometry. This is geometry. อ๋อสองคนนอกนั้นไปมา Janjak. ตามคู่สามีมา This is geometry. Simple geometry. อันนี้Who can give? Who can give answer? ใครตอบคำถามได้ Again, you can. Again, you're physics teachers. Yes. Oh, I'm feeling. Okay, try. Let's maybe write here. I think it's Could change before reflection. Yes, could you write here? We are here. ขอเป็นไทยดีกว่านะครับ คิดภาษาเหนื่อยครับ We are here. We are here. แสงจากตัว At first- M แสงจากตัว M Yes. อันนี้เป็นอากาศ ก็จะสะท้อนให้ตัว Y Right. ให้ตัว M Yes, right. เราก็เลยเห็น At first- YM Like this. Yes, right. If water, angle. เมื่อเปลี่ยนเป็นน้ Yes. ำแสงจากตัว M ผ่าน คือจากสะท้อนกลับหมดนะครับ ก็จะเป็นส่งผ่านมา ฝั่งนี้ก็เลยไม่มี ก็เห็นเป็นตัว Y เห็นเป็นตัว M แสงจากตัวนี้ก็ส่งผ่านตรงๆมาเป็นตัว Y Right. Good. Thank you very much. Good. My students can click here. They cannot solve problem. They cannot read answer. They can read answer. Look here.
At first, like this. Secondly, like this. Okay. In our experience, we have found that teachers can use video problems to increase interest and the motivation to learn physics. Sorry. Like this. Better. Create problem situations. Create individual educational pathways. Check the depth of the understanding of learned material. Develop the skills of independent work. Thank you for your attention. Do you have questions for me now? During 1.5 hours, I give you my questions to you. But now, you can give me questions. เขาให้ปัญหากับเราเนี่ยชั่วโมงครึ่งเนี่ยนี่มีอะไรจะถามเขาไหมที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยมีใครเข้าใจบ้าง No questions, no answers.